Susah banget buat ini diakalinnya. Yadah banget. Yopi. Waduh, Jop. Mana belutnya? Belum dapat kok. Buset, kenyang banget kelihatan lu. Gua mau buka banget ini gua. Mau kalau kok. Gantian kok. Ini gantian malah. Kok. Gua mau handphone kok. Apaan sih? Capek banget gua. Oh, gua gantian lu mancingnya. Ya. Bentar ya kok ya. Bener ini. Ya, bentar. Ya, sono. Nak nih mau gua nih. Ada kuotanya nih. Set banyak gua kata gua mah. Oke, cakep. Bentar ya kok ya. Ya. Habisin aja. Si Mangkok baik banget sama gua. Ah, gua nonton BF ah. Harus makan makanan tuh ya. Buset dah. Pannya daun. Orang juga udah bakal mau dimpanin dondong mah. Ah, Jopi. Nih, pakai ini baru. Ayo, makan lu. Mulus banget ini pahanya. Badai. Mantap bener. Set, gairah gue memuncak ini. Wah, udah belanja ini gua. Jajan lah. Banget lagi. Ai. Jopi ngapain ono usek bae. Belanja ini sama gua, gua jajan ini mah. Buset, Job, ai nonton bokep. Abis itu paketan gua. Astagfirullahaladzim. Mantap banget ini, kok. Ah, ora. Orang mah nggak bener lu. Kulit matok lo. Gua amat. Waduh. Ah. Gua jajan lah. Gua udah belanja ini. Banyak ketahuan lagi. Gua punya handphone kayak gitu juga. Ah. Dilokan gua pakai si Rahma lagi baik. Yang kemarin juga gua belum bayar. Ah, gua pakai sedikit belatung udah. Pasti dapat dah pokoknya dah. Aduh. Bang, sih bang. Bang, mau tanya bang, saya bang. Iya bang. Di sini harga lubangnya rada miring gimana bang ya? Lubang apa ya bang ya? Oh itu bang, ya. Nih abang lurus aja no. Hah? Ntar belok ke kanan dikit. Oh masih bang ya? Ya ke kanan. Hati-hati kecebur. Kanan jangan ke kiri. Woi goblok, belok kanan. Hah? Salah. Dasar lo, tak mesum. Biji lo tuh yang mesum. Udah lama gue udah tahu. Gue cuma basa-basi doang sama lo. Gue udah balik kemarin. Kemarin gue kemarin, kan gue kemarin lagi. Rahma. Bang Jopi, udah bayar utang ya? Iya, cuma ntar sekaliannya. Boleh? Boleh. Hah? Masuk aja. Udah, ayo. Alah, ini beresin dulu lah. Tuangin lah. Anu nih, rapin dulu nih. Lah, sampah mulu. Ya. Manja lu jadi orang. Manja bang, kita jaga kebersihan. Oh. Nyari cewek enak kali ya? Mana kita nyarinya ya? Utang aja kerjaan lo. Kemarin lo habis pakai gue belum bayar. Sekarang lu ngutang lagi. Kurang ajar lu, bangsat. Aduh, buset. Kan gue bilang lu mati, gue bilang ngutang. Nggak perlu layanin terus. Terus lu goyangin. Udah, lu sama keluar. Iya, gue mau keluar. Udah, sana. Aduh. Hidupin lampunya, gelap nih. Bodo amat. Iya, ambil iya, ibu. Bang. Ntar gua bayar, takut aja lo. Menang banyak gua. Lingsar balik di biji ah. Dah. Ngapa jadi banyak kembang ini? Sempak gua. Wah, ketukar sama si Rahma jangan-jangan mah. Wah, gua balikin dah. Mak, Rahma. Rahma. Apalagi sih lo? Jam tutup tukar sama gua nih. Hah? Sempak gua sini. Tuh, banyak kembangnya kan nih, punya lu. Ih, jijik kali, udah pakai aja buat lo, jember gue. Wah. Waduh. Offset tim urusannya. Hah, alah. Waduh. Buset deh. Bocah kloset masih pada nongkrong situ aja. Ah, gua lakukan. Woi, mengapa batu ditenteng? Waduh, ketahuan nih, pasti belum bayar nih. Sakit lo, sakit lo. Laki-laki kuda lo.